Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen dagi di tmurt ama berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ yaslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette acki-tt, ad wen-d-iniɣ uqbel ad twalim la recette-agi, xedmet-iyi j'aime, klikit ɣef le pouce-nni bleu, i wakken ad iyi-tencouragim ad avansiɣ ɣer zdat kter wa kter. Ẓriɣ teẓram akk d acu-tt la recette n wass-agi. La recette-agi acki-tt, d la recette n temtut. Acu, mačči d tamtut-nni yettewwan deg uferraḥ, tagi tettewwa daxel, ẓriɣ wa yeqqar-as abidun n puzzay, wa yeqqar-as daxel tkuzit n puzzay, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ad wen-d-iniɣ, la recette n wass-agi swejdeɣ-tt-id s iwran n yirden. Teffeɣ-d acki-tt u teffeɣ-d d taxfafat aṭas. Tebɛet kan ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ, ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb. Di la recette-agi n temtut neḥwaǧ awren n yirden, neḥwaǧ lfarina. Dagi atan awren sxedmeɣ, la semoule de blé neɣ awren n yirden s teqbaylit. Dagi sxedmeɣ yiwen n le bol. Xaṭer ur ḥwaǧeɣ ara quantité tameqqrant n temtut, yerna c'est pour la première fois i d-ssayeɣ, donc xedmeɣ kan la quantité tamecṭuḥt, ma yella yexṣer-iyi ur nxeṣṣer ara s waṭas, nxeṣṣer kan ciṭṭaḥ. Dagi, tagi d la farine i sxedmeɣ, T55, tettwaxdam spécial zeɛma i temtut, i la pizza, lḥaǧa yakk terkeḍ, d tagi i yelhan i ccɣel-agi. Donc dagi sxedmeɣ deux bols. Ṣafi, sxedmeɣ deux bols lfarina, rniɣ yiwen le bol n wewren n yirden. Xaṭer awren n yirden itess, ṣafi ur ḥwaǧeɣ ara la quantité tameqqrant n wewren. Dagi tura ad s-rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtut, snat tɣenǧayin n zzit, tzemrem ad txedmem zzit uzemmur akken tzemrem ad txedmem zzit n sans goût, taɣenǧayt n lxell, yemma sxedmeɣ tiɣenǧayin n lqahwa timecṭaḥ, sxedmeɣ tlata, chaque bol rriɣ-as taɣenǧayt n lmelḥ. Ad d-ɛawdeɣ dagi, ad s-rreɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtut, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, u ad s-rnuɣ snat tɣenǧayin n zzit, taɣenǧayt n lxell, ad s-rnuɣ chaque bol ad s-rreɣ taɣenǧayt n lqahwa n lmelḥ. Dagi ẓriɣ aṭas ay yesteqsiyen acimi s-ttarraɣ lxell. Lxell ttarraɣ-as-t i wakken ad tixfif temtut-nni, u yenni ur d-yettas ara ẓẓay. Axaṭer jerrbet ma terrem yiwet terret-as lxell, tayeḍ ur s-ttarrat ara lxell, ad d-tafem la différence d tameqqrant. Ayɣer? Axaṭer u yenni ur iṣebbeḍ ara. Ma akkagi s lxell ad icuf, u même temps ad d-yas d axfafan, u ad t-tetteḍ normal, ur t-tṭeggireḍ ara. Dagi tura ad nxeyyeḍ kullec, ad nxeyyeḍ akk les ingrédients-nni. Après ad ten-nejmeɛ s waman, aman ilaq ad ilin tièdes, ad ilin mmeẓɣiyen. Après ad tkumaṣim ad tt-tjemɛem. La pâte-agi ilaq ad teḥyu i ciṭṭaḥ. D'ailleurs ad twalim s ṭerf-as ad tettruẓu, ad s-rnuɣ aman, ayɣer? Axaṭer nniɣ-awen-d irden tessen, ṣafi, ilaq toujours ad s-ternum aman i wakken ama tewwḍem ar la texture ilaqen. di temtunt-agi. Aman ilaq ad s-nettarra kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, i wakken ama tusa-d kan swaswa. Akkagi tettwayem, ṣafi ccɣel ur tettaẓay, ur tettixfif, ccɣel ad tili ad tettmenṭaḍ mliḥ deg ufus, i d wamek ad tḥebsem aman. Deg ilaq ad tt-txebbḍem arkul d axbaḍ, ccɣel ad tessekcamem afus-nwen ddaw la pâte-nni, u ad tt-tekkatem d tiyita. Atan amek i ilaq ad taweḍ la pâte-nni, i wamek ad tt-teǧǧem ad testeɛfu, ad tt-tɣummem akkagi s uṭercun, u ad tt-teǧǧem ad testeɛfu, i wakken ad teɛjeb cwiya, ad teẓrem ma txuṣṣ aman neɣ xaṭi. Dagi mi ters akkenni, ad s-yexseɣ ifassen-iw, d asixes kan, u ad kmaṣiɣ ad tt-id-xebḍeɣ si swadda ama d asawen. Uma waya xuṣṣen waman, ad s-xelfeɣ, axaṭer nint la pâte-agi ur ilaq ara ad teqqar déjà irden, tessen. Ṣafi, ma ǧǧiɣ-tt teqqur, donc tamtunt-nni ad wen-d-teffeɣ d taqurant. Ilaq ad d-teffeɣ teḥyu-yi cwiya la pâte-nni, i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nni d tayeqqaqt u d taxfafant. Mi tt-xemmeɣ akk akken s waman, xebḍeɣ-tt arkulli, ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad ters, i wakken ciṭṭaḥ kan akken i waḥed 5 minutes, u ad d-uɣaleɣ ɣur-s, daɣen ad s-xedmeɣ la même chose. Dagi daɣen txuṣṣ aman, axaṭer s ufus ad tḥulfuḍ belli teqqur, axaṭer la pâte n temtunin-agi n tkuzit, ilaq ad tili, amek ara wen-d-iniɣ, tserreḥ mliḥ. Ccɣel mačči d taqurant am tin akken i nxeddem i uferreḥ. Ṣafi dagi, am akka tettwayim, ṣafi wayeɣ mliḥ ay tess uwren-nni, ṣafi rniɣ-as aṭas n waman. Dagi tura ad tt-id-ɛerkeɣ ciṭṭaḥ, ad tt-ɛawneɣ i wakken ad tserreḥ ciṭṭaḥ la pâte-nni. Dagi tura, mi s-rniɣ aman, tserreḥ. Dayen, tewweḍ la texture i ilaqen. Ad tt-ɣummeɣ daɣen-nni, u ad tt-ǧǧeɣ ad testeɛfu, u ad d-uɣaleɣ ɣur-s daɣen-nni, i wakken ad tt-rẓeɣ tikkelt nniḍen. Dagi tura mi testeɛfa, ad d-uɣaleɣ, dagi d asixes kan, asixes-aseɣ ifassen-iw, axaṭer déjà dayen tewweḍ ɣer la texture i ilaqen. Dagi ad tt-qeɛdeɣ arkulli, u ad tt-refdeɣ ɣer daxel, amek ara wen-d-iniɣ, tbazat neɣ lḥaǧa yesɛan aɣummu, i wakken ad tali dinna. Dagi wayeɣ-tt ur teqqayd ara, mi akken d-teḥḍer ad tt-refdeɣ ɣer daxel tbazat, axaṭer ma ad tt-trefdem, ilaq ad tt-tennejmaɛ yakk, ad tuɣal ccɣel la boule, i d wamek ad tt-terrem, c'est pour ça i tt-id-ɛerkeɣ akka cwiya, wakken ad s-d-fkeɣ la forme-nni, la boule iqeɛden, axaṭer ccɣel i tettaxraf, nekkini ttḥemmileɣ ma xedmeɣ ccɣel-agi, ilaq ad t-nqeɛdeɣ. Am akka tettwalim tura dagi, ha nqeɛɛdeɣ-tt-id irkelli. Tura ad tt-refdeɣ ɣer daxel n tbasant-nni, ad tt-ǧǧeɣ ad tali. Allah ɣaleb, ur ksaneɣ ara umi tt-rriɣ ɣer daxel n tbasant-nni, mazal ad tt-ttqaydiɣ, xaṭer ḥemmleɣ ma xemmeɣ i ḥaǧa ilaq ad yi-d-teffeɣ. Donc, ṣafi ccɣel segmi s-ttakeɣ lweqt, ttakeɣ-as ṛṛuḥ mliḥ i wayen xeddmeɣ, i wakken ad d-iffeɣ yelha. Yerna wellah ma d-xedmeɣ lḥaǧa ad texṣer kan akka ciṭṭaḥ, jamais ur tt-id-sserseɣ. Donc c'est pour ça i ttinsistiɣ, xeddmeɣ les choses, ttakeɣ-awent-id en détail, ttakeɣ-t-id étape par étape, i wakken ad tesfaydim akk, ncallah. Dagi dayen, mi tt-qeɛdeɣ akk dayen, ṣafi, assuriɣ belli teqɛed, ad tt-ɣummeɣ, u ad tt-ǧǧeɣ ad tali. Dagi uɣaleɣ-d ɣur-s mbeɛd mi tewwi. Tura ad tt-rẓeɣ i wakken, xaṭer tikkelt iɛeddan ma ad tt-ttruẓuɣ ur tt-ǧǧiɣ ara ad tali. Ṣafi d l'étape-agi d ṣṣeḥ, ad tt-rẓeɣ. Umbeɛd, ṣafi, ad tt-ǧǧeɣ ad d-tawed, ad d-tali kan ciṭṭaḥ, mačči aṭas. Umbeɛd, ad kmaṣiɣ ad ssewweɣ. Dagi, nekkini ttḥemmileɣ ssanuǧ, donc rriɣ ciṭṭaḥ n ssanuǧ. Win ikerhen ssanuǧ, l'étape-agi ad tt-ikkes. Après ad tt-rẓeɣ, mi taruẓi mačči d axbaḍ ad tt-id-xebḍeɣ, ciṭṭaḥ kan. Après ad tt-ǧǧeɣ ad d-tawed alluy, u ad d-nuɣal ad twalim amek ad tt-id-swejdeɣ. Dagi tura attan temtunt-nni tuyi-d i tikkelt tis snat. Nekkini, ma ssewwayeɣ tamtunt-agi, ttḥemmileɣ ad sxedmeɣ les plateaux-agi, axaṭer pratique plus que aṭercun, xaṭer wigad-agi déjà, ad terreḍ tamtunt ad d-glisi facilement ar daxel tferreḥ, c'est pour ça i sexdameɣ wiyi. Ad ṭṭfeɣ awren-nni n yirden, ad s-t-zewreɣ ukulli ar daxel les plateaux-nni. Après, awren-nni i d-yeqqimen daxel uḍebsi, ad s-rreɣ ciṭṭaḥ n ssanuǧ, i wakken-nni tamtunt-nni ad tesɛu akk ssanuǧ sufella. Dagi tura ad kmaṣiɣ ad d-qerṣeɣ tamtunt-nni. Atan ur tt-ǧǧiɣ ara ad tali mliḥ, axaṭer newca ad tettraḥ d iɣes, ma yella kra ɣer sṭabus ad tettali. Tuyi-d kan akken kan tebda ad tettali. Dɣa ad kmaṣiɣ ad tt-qerṣeɣ, ad kmaṣiɣ ad d-bbiɣ, axaṭer nniɣ-awen-d dagi teffeɣ-d 3 teḥbuyin, axaṭer xedmeɣ trois bols. Ad kmaṣiɣ ad d-gezmeɣ tamezwarut. Umbeɛd, nekkni neqqar-as dagi l'étape-agi aqerreṣ. Anda nniḍen ur ẓriɣ ara, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ad xedmeɣ kan s yiran-nni ifassen-iw, i wakken ad tt-id-qeɛdeɣ kan, mbeɛd ad tt-rreɣ ar daxel n wewren-nni. Après, mbeɛd, mi tt-rriɣ akk daxel n wewren-nni, ḍewreɣ-as-d akk awren, ad tt-rreɣ ar daxel sufella n plaṭu-nni. D'abord ad zwireɣ s wudem-nni ufella, ad t-rreɣ ar lqaɛ-nni, ar lfarina-nni neɣ s awren-nni, i wakken ad yi-d-yerfed akk ssanuǧ-nni, après ad tt-ḍewreɣ. Voilà, tura ad d-kemmleɣ tigad-nni nniḍen, wa d-uɣaleɣ ad twalim amek ad nqerr, amek ad nexdem tamtunt-nneɣ i wass-agi. Dagi tura mi t-kfiɣ akk s uqerreṣ, ad ddmeɣ arulu. Umbeɛd ad ddmeɣ tamtunt-nni i xedmeɣ d tamezwarut, xaṭer d tin akken ara afeɣ ters plus que tigad-nni nniḍen. Ad kmaṣiɣ ad tt-meḥqeɣ akk neɣ ad tt-iṭaliɣ akk s yifassen-iw. Après, ssetbeɣ arulu i wakken ad teqqad très bien. Daɣen dagi llan wigad yettḥemmilen ad xedmen kan s ufus, kif kif, mi nekkini ttafeɣ-tt tixfif kter u tettberrij kter ma tt-xedmeɣ s urulu. Acu dagi ma txeddmem s urulu, ccɣel les gaz-nni ad ten-tesseḥayem kan daxel, u ilaq ad tt-tmeḥqem mliḥ i wakken ur d-teffeɣ ara d tarqaqt ma tewwi, yernu ur d-teffeɣ ara ccɣel uyenni yeqqim ukessar, tamtunt-nni ad tcuf kan akka am ubalun. Ilaq ad tt-tesseḥayem, ṣafi ccɣel s yaqi kan, i wakken i tamtunt-nni ma ad tcuf, ad yili deg-s ciṭuḥ n wudem uyenni iyehhu, yettibnin. Mačči am ayi, am tigad-nni, ad tferḥeḍ, tcuf-ak d abalun, mbeɛd ad tafeḍ uyenni yesbeḍ ukessar, tapuciṭ-nni usawen tuyi-d d asawen, ccɣel tiqecɛert-nni tuyi-d d asawen, uyenni yeqqim ukessar. Mi xaṭi, d tagi d tamtunt n ṣṣeḥ, tamtunt n ṣṣeḥ, ilaq ad tɛeddi irkelli ma tcuf, uyenni ad tafeḍ iberrej akk daxel, yerna yettmačča. Atan amek i ilaq ad tessirqem tamtunt-nwen, ilaq ara ad tili d tazurant, ur ilaq ara ad tili d tarqaqt, i wakken kan ad d-teffeɣ ack-itt. Dagi tura mi t-kfiɣ akk s uqerres, neɣ mi t-kfiɣ akk, mi t-iṭaliɣ akk bien daxel les plateaux-nni, ad t-ɣummeɣ i wakken ad ɛawdent ad ayent daɣen i tikkelt taneggarut. Dagi tura attan tkuzint i s-xemmeɣ nekkini deg wayeg ssewwayeɣ tamtunt. Ad tt-teḥmum déjà à l'avance, ad tt-tceɛyem. Après, ad terrem tafeṛṛaḥt-nni, nekkini rriɣ-tt sufella la cuisinière teḥma-yi-d. Xaṭer ilaq ad teḥmu très bien tfeṛṛaḥt-nni bac ad ɣiwleɣ. Rriɣ-tt sufella la cuisinière, en même temps ceɛyeɣ takuzint-agi. Ad d-teddmem tamtunt-nni mbeɛd mi tuya, ad tt-tṛuccem akk s waman, u ad s-terrem ciṭuḥ sufella n wewren-nni n yirden. Après, ad tt-id-tesnesrem kan s leɛqel s uplaṭu-nni ar daxel n tfeṛṛaḥt, u ad tt-terrem di l'étage n ufella. Atan kullec iban-d d'ailleurs di la vidéo. Ad tt-terrem di l'étage n ufella. Après, ad tt-teddawarem. Safi kul tikkelt ad d-tuɣalem ɣur-s ad tt-tdewrem, i wakken ad d-teww, ad teɛdel akk tiwwin-ines. Dagi tura mi ttwaliɣ akk tcuff-d très bien, tekkaw-d akk sufella, safi dayen, ilaq-iyi ad tt-id-kkseɣ ɣer l'étage-nni n wadda. Am akka tettwalim. Ubeɛd ad d-heggiɣ nekkini en même temps ad d-heggiɣ tayeḍnin, amek akken i xemmeɣ i tmezwarut-nni. Ad tt-ṛucceɣ akk s waman, wa s-rreɣ sufella ciṭuḥ-nni n wewren n yirden, wa ad tt-rreɣ ɣer daxel n tfeṛṛaḥt-nni akken terɣa, wa ad tt-rreɣ ɣer l'étage-nni ufella. Safi akka i rebḥeɣ-d lweqt, ad ssewwayeɣ snat en même temps, yiwet usawen, tayeḍnin ukessar. Dagi tura ilaq ad tɣefyem, ilaq ad tt-teddawarem s ṭerpus, axaṭer teǧhed tmes-agi, neɣ maca ad awen-tecweḍ. Yerna nekk ur ḥemmleɣ ara ad ceɛyeɣ mliḥ i tkuzint, axaṭer ma tceɛyeḍ mliḥ i tkuzint, ccɣel amek ad awen-d-iniɣ, tettewwa-d rapide ur d-tettewwa ara akken yelha. Safi, nekk ur s-ttserriḥeɣ ara mliḥ mliḥ, ur ssenqaseɣ ara maḍi, di tyemmast kan. Nniɣ-awen, ur ilaq ara ad tɣefyem, ilaq s ṭerpus ad tt-teddawarem, i wakken ad teɛdel tiwwin-ines, yerna ad awen-teffeɣ ack-itt ur tecwiḍ ara, neɣ ur teḥriq ara. Ncallah kan ya Rebbi tfehmem-iyi-d, axaṭer icba-yi-d Rebbi fkiɣ-awen-d kullec en détail. Ncallah sewṣiɣ le message amek ilaq lḥal. Daɣen ma tettwayem tewwa-d sufella, ilaq ad tt-id-tqeyybem s wadda, ad tt-vérifier est-ce que tewwa-d s wadda neɣ ala, axaṭer des fois ur tettewwa ara s wadda, ma ad tt-id-tekksem ad tt-terrem ɣer l'étage-nni n wadda. Normal, kemmlet-as asewwi di l'étage-nni n wadda, ur tetteffeɣ-d d tayqaqt, ur tetteffeɣ-d ack-itt aṭas, aṭas. Tura dagi daɣen kif kif ad tt-teddawarem i wakken ad teɛdel akk tiwwin-ines. Muqlet a tin yellan di l'étage usawen, amek ay tebda tettcuffu. Nniɣ-awen tikuzinin-agi win i t-ixedmen, ad s-ifk Rebbi lxir, axaṭer tamtunt-is ack-itt mliḥ. Safi, win ikukran ad tt-id-yaɣ neɣ ur yessin ad tt-issexdem, attan Koura Cuisine tewwi-yawen-d amek ad tt-tesxedmem. Yerna fkiɣ-awen-d akk les secrets, fkiɣ-awen-d akk les détails. Ncallah kan ya Rebbi ad iyi-tɛawnem yiwet d kenwi, i wakken ad awḍeɣ ɣer s anda ttmenniɣ neɣ s anda bɣiɣ. Attan temtunt-nni tewwa, teffeɣ-d ack-itt. Même la couleur-ines, twayam ma tṛuccem aman, tetteffeɣ-d teɛdel akk tiwwin-ines, yerna tetteffeɣ-d la couleur-ines ack-itt. Tamtunt n wass-agi tewwa-d di dqiqa, surtout asewwi-ines yeshel maḍi maḍi. Ad awen-tawi ciṭuḥ lweqt kan deg uneɛruk-nni irkelli ma tettruẓum. Mais bṣaḥ asewwi dqiqa, puisque deux étages i yellan. Siyit-tt-id kan, ur ttkukrut ara, axaṭer la recette-agi s uwren n yirden d taẓidant aṭas. Tura dagi, comme d'habitude, Koura ur kent-teǧǧa ara mebla ma twayam le résultat, ad s-tinim Kul ass ur d-gezzem ara tamtunt-nni, xaṭi, aql-i gezmeɣ-tt-id zdat wallen-nwen. Atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt. Tagi hana tettfuru, teḥma, lukan zeɛma i tt-id-gezmeɣ ur teḥma ara, ad twalim xir u xir. Nekkini ttḥiriɣ, akka i tga Kola, tettḥiri. Ṣafi, xas akkagi, ack-itt, ma wen-d-iniɣ i ḥaǧa telha seg telha. Tura ad kemmleɣ ad tt-id-gezmeɣ akk d tirbaɛtin neɣ tirbaɛtin timecṭaḥ, wa wen-tt-id-sqerbeɣ, wa twalim amek i d-teffeɣ s lqerb. Attan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt, yerna nniɣ-awen-d mazal tettfuru. Uyagi-ines ibelleɛ weḥd-s, d axfafan, ur tezmirem akk ad timajinim amek xfif. Tberrez akk daxel, ack-itt mliḥ mliḥ, surtout ma s-ternuḍ ciṭṭaḥ n zzit uzemmur, ur tt-teččeḍ akka teḥma. Ẓriɣ aṭas i sseqḍeɣ, cehhiɣ-ken di lǧennet, ncallah ya Rebbi ad iyi-tsemḥem. Win yesɛan takuzint-agi, xas ad tt-id-yejbed, axaṭer ad wen-d-iniɣ telha mliḥ mliḥ, tamtunt-is tif tin ay yettnuzun di berra. Tzemrem akk ad tt-id-teswejdem deg uxxam, teshel maḍi maḍi. Aql-i wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ncallah ya Rebbi lliɣ xfifeɣ fell-awen, ncallah la recette n wass-agi teɛǧeb-iken. Rǧut-iyi deg waṭas les recettes akka n temtunt di tkuzint-agi, parce que llant aṭas les recettes, xaṭer llant aṭas, tella s uwren, tella s lfarina, tella s uzemmur, ad wen-tent-id-xedmeɣ irkelli. Ncallah ya Rebbi, wa d kunwi ad iyi-tɛawnem s les partages, ad iyi-tɛawnem s les commentaires, ay yettayin lmural. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.